Shoiscéal Naomh Críost de Réir Marcais. Caibidil a Hín. Thosaigh Shoiscéal Críost Mach J. De Réir mar tá scríofa in Isaiah faoi, fe, chuir mo teachra úróirt a ulmhaí do bóthar. Glór duine a gabh sa bhasach. Ritigi bóthar an tíre, genigi tíre an cosan. Hannig ón ag báistú san fasach agus ag fógait báiste arthaí chun paci a waithú. Agus bhí ag teacht amach chuige na daoine ó thír Judea go léir agus múintear eile Jerusalem agus iad ag fáil báiste ua an ón sa Jordaine ag admhail a baci. Bhí rán camel mar éada ar ón, crás léthar faoine chrumaige, ucastaí agus millmhíon mar bheithe aige. Agus bhí sé ag seanmór a rá. Tá ag teacht a mo dhé, an sé atá níos treise na mé. Agus ní fiú mé croma síos chuniúil a churann a sciúla. Bhaist mé le thuisce sibh ag baistí sé sin sibh leis an spirit nniu. Lá dé na lehananta sin tháinig Ísa ó Nazareth sa Gailil agus fuair sa Jordan ó ón. Agus bhí an tuisce a tháinig sé a níos as an uisce, tháinig sé an phléithe sa goscailt ó chéile, agus an spirit mar a bheith colm ag teart a nuasar. Agus tháinig glór ón phléithis. Is tú mo bhac mórne, is dit a thug mí grí. Go luach in na dhé sin, thud an spreagúil amach faoin bhaseach é. Bhí sé deachad le sa fasach a príomha ag Satan, agus bhí sé in iniacht leis an béthe alta, agus bhí na hangel ar freistil ar. Tar éis Seán a bheith thugú a lá, tháinig Ísa go dtí an Gailil ag fógairt Shoiscéal J. Agus ag rá tá an tréimhise caite agus tá riacht J in achramaracht. Genigi athraí agus trédigi sa Shoiscéal. Bhí sé gimacht leis cás farige na Gailil nuair a tháinig sé Simon agus Andreas, dearthar thimíonn agus iad ag cathú anagaí san farige má iascarí a bhíonn tú. Dúirt Ísa lá, tagaigh i mo dhé agus genfí méadamh iascarí ar daoine. Dag siad na líontí láta agus líonn siad é. Bhfuil sé rá bagan eile agus tháinig sé Séamas mac Zebedí agus ón a dhearthar iad an bad féin ag carthú na líontaí, agus glís si iad látaí. Dag siad an dhearthar Zebedí sa bhad é féin agus an lucht pá agus gabh siad leis. Chuaigh siad isteach a Cafarnaum, agus lá na seabaide féin ag dul isteach a teangag dá, thosaigh sé ag tagasc. Agus bhí unú átha faoine tagasc, a tagasc a bhí sé mar duine a bheith údarás aige, nuair aonainn agus na scríomhaithe. Bhí san am sin, daoine san teanagog aró smacht an spirit miglanar, agus scráid sé amach. Ha! Cad abal leat daoine ó Ísa Nazaria. Chun ar millte tháinig tú. Is áldum céthe thú, Naomh J. Leor Ísa leis go bhagra. Bíad a chost, agus gabh amach as. Bhain an spirit miglan reachtaí as an duine, glí amach go hard agus Jimmy as. Agus bhí alta comór sin ar chach go raibh siad ag feagra le chéile. Cad é an rud seo deireadais. Tagas nua a dhéanamh le údarás. Na spirit miglan féin. Fógraíonn sé áthú agus déanann siad rud ar. Agus nuair fada go lé a chlú go fada gearr ar fud cheantar ula na Gailil. Ar dul amach agus a teanagog dá, chuaigh sé isteach a muil a tí Héman agus Andreas in iniacht le Séamas agus ón.
Bhí maithar céile héimeann ina lí agus an fíoras orthaí, agus ní dhéana siad aon mhuil gan luairt leis an gceall orthaí. Chuaigh sé nunchuí rug an lámhairthaí agus thug suasaí. Dag an fíoras agus thosaigh séag freastal orthu. Nuair a bhí an tróna ann, tar éis luí gréine, thug siad chuige ca a bhí tin agus na daoine a raibh deamainn iontu. Bhí an chathair ar fad crunithe timpeall an doras, agus léas sé maran a bhí tin ó gach sort go léir, agus chaith sé mar an deáin, agus ní ligigh sé do na damhainn loirt, mar a bhí fís acu curvé. Deireadh sé ina hí ar maidin tamil mai roimh lá, raibh sé agus Jimmy go dtí áitmhaigna agus bhí sé ansin a gcuid. Chuaigh Simon agus a company ar lorg, agus nuair fuair siad dúirt siad leis, tá ca do chuadrach. Dúirt siad lá, teanam go dtí áit éigean eile, isteas na bailte móra atá ar congar, chun go bhfuin an seanmór iontu sin freisin, mar is chuige sin a gabh mé amach. Agus tháinig sé an seanmór ina gcuid synagogue ar fud na Gaelic go léir agus ag caithú na deáin amach. Tháinig leabhar chuige ag achanníar agus ar dhealbhúin. Mas alt leat ar sesin, is féidir leis mé glanú. Glach isa trúdá, hinne má a lá agus bhain leis, is áil ar sesin leis, glant arthú. Dag an leabhar leitha agus glanú Leabhar isa go coracha leis agus chuirchan súil gan máil, agus ré leis, na habar focail le héin daine fech, a emileat agus teispean don sagart thu héin, agus Jan na cheanna glanta an áfrail a dordaí muis mar fíne sé díomh. Ní thuisce a dagan daine an láthair, afra, na bhí glua ard aige láthair an scéal. Inas na bhéfa isa dolisteach go hoscailte a gahar faiste, agus fannacht lasmúi na heitna uigana agus bhíte ag tráil ar asca ard. Bí samóla a ríhór na nú, lín his samóve mohed vis mostum, bí his samóagna gahi eskagla.